Ang tini norok na maring mani karan ko obose songmari thangnai 16 tariko pai thangka songmari pai thangmani yagulo ang musungo ani 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni jotto borom ganang voters rokno Hambai Yaphar na musungo belai kheno borok ni nangmani boot no borok je janjane hamjang mani jaga ori laikha tai chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar kendro o kasang kai jeng boot bo lai thangka songmari bo lai thangka hingga sudu 27 Kalyanpur Pramod Nagar ya sara Tripura hagananggai no taklai ni songmari o je borom ganang boot khatung khajakai rinai rokno ani khakaham Yapharo obo haike no jeng jotto no chini nangkukmani boot janjani hamjakmani mariwo rilaikha ni ang khasongo abni bagai ang chini Tripura hasteni jotto Lokorokno ang Hambai ma Yapharo. Madam nono to je nomination di fruit simi tabuk bo paro mamang no tongi tongmanukho kwbangma candidate tongo je Agartala o election paikina thangpaibio nono khoi tamani bagui tabuk phano paro tongmani nukho kisa saikina digradi Belai no nangkukmani kok ano question khaika belai Hambai obo hongkai ang 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni khoroksa jonoprotinidhi ingnani thangai tongo aboni bagai jonoprotinidhi ingnan thangkai ang o 27 Kalyanpur Pramod Nagar o Kwplai ingnai oroni no ang jung songmari chini counting ni pore lekha hongkai Kwplai ingkhai ang jonogon no naikoli ma tongnai aboni bagai tamo Kwplai thun tam Kwplai ingyang thun oro ano songui rikha je nung oro ni khoroksa candidate yakhaba ang Kwplai ingkhai to MLA ngnai Kwplai ingyakhai defeated candidate ngnai ang asa ko yang Kwplai ngnai ani confidence tongo ang biswas tongo abni bagai ang elakar no yakaja karon elakani borok koto suk dukho kosto borok ni sanani bagai ano kamio no mannai ano Agartala thangai sanani nanglak aboni bagai ang kamio no tongo otocho o jorao ani belai kheno ani cherai ni porikha ani cherai botor diaku aboni bagai haipano jonogonchi mi ko mul kok tabuk ani borom ganang Lokorok boot dikha kosto khalai lekha feel khalai lekha brok ni subai no brok ni hamjak mani baino ang tini Kwplai ingnani thangai tongo aboni bagai ang brok no yakaria brok ni nangkuk mani somoy no ang brok ano manna musung mani no sob somoy na ano mannai tamo hor tamo sal tamo phung borok hakjalo thana nangya o Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo no borok ano mannai hinai no ang tini oro ang phaima tongphaio ani nogono ani amani nogono ang tabuk bo ani phayong songbai na ang tongoi ma tongo aboni bagai je kuno 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni ani khajani takuk tai bukuk song norok je kuno samoyo je kuno samong nangkangkai norok ani kamio ashram Sodarpara norok oro no phaike ano malai phene by chance Agartala bubagra meeting ringkhai chimche ang thangnai ingyakhai norok ano kamio no sob somoy no mannai aboni bagai jotto no ang okok kesarnani bagai no ang norok no tini ang media ni bwstango ang phai sopaika borok no ang maringkha Hambai. Madam nung Kwplai mano tuinai busudara tini ni khawa asama tong abo kisa saikina ridi ang to oro Kwplai ingnai no ang ekta boot bephano thun toba ang no Kwplai ingnai abo ani jurati asa to Kwplai mani porebo Lokorok ni bagai bo samung kaham no sukang khaigranai abo kisa saikina ridi Lokorok ni bagai samung khaina hingga belai kheno kabang karon jeng 25 borsor nuk lai thangka jeng aro chini kami amtai roko mungsa kiri mungsa lam kaham kene tei kaham manang ya nini rung nok tongo otocho aro bastar kiri obo haijeng nugui tongo kaisa sakham kaham kiri doktor kaham kiri tini pahar bisingo to kiri primary health center musuk thui tongo aro na doctor tongo na nurse tongo na bithi tongo obo hairok nugui belai kheno bakha yogo aboni bagai puila no borok ni nangkuk mani hingke lam
lama no langma lama hamkai langma kathang tongo lama hamya hangkai langma soi thango borok aboni bagai puila no nango lama o lama chini belai khina nango aboni yakul hangka tamo sum tui joler opor nam jibon hinjago wansa ko tui ka hamma nangyani jeng tui sa ungo tam hanai tui sulung ni tui rok no nungoi chin borok aro yongsa kuksa khimani yong la biki apte rong ma nungoi no sung chini bohok antrik malaria ngi jeng kabang ma khyu biti birai ma sa ni apne bagai jeng tui ka hamma nangnan bagai belai khen nango supply no sung asaya supply asaya pano chini borok ni kaisa system tongu mini D12 dog review mano aboni pore noprum purum jeng obahake rima kangka jeng motor soho rikai jot tum noprum purum jeng tui ka ham nangnani subida mani man aboni yakul hangka chini tamna sakham jeng at kaisa borok jeng to samung tang janai ba eko sak jawo jeng dukho kosto malayo a jora rok hangka jeng phatsa hospital thangnani numbo sao phatsa doctor thanangde jinoro kaisa hospital pan kori chini kami amchai bisingo aboni bagai o sakham ni bagai ro belai khina nanggo tai tamong nukja chini rung শিক্ষা belai kheno nangkugu jeng tamo nukha thangnai 5 bosoro kaisano nukha BJP naikol jagya aboni bagai jeng tini o tiprasa elakar edisi elakaro teibo kaham kai naikol jaknani bagai tai chini oro 27 Kalyanpur Pramod Nagar gobangma borok MLA chai thangka asuk bisi kolokma gobangma party ni no MLA chai thangka piabasang buri khorok chapan MLA sama nugyako ang tini ese buri hisabe ang buri rokno hangka buma hunjago munga ang tini 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni khorokcha buri ngakaba khorokcha buma hisabe bobusa mai ok huja tongkha bobusa ni ri krisik ngi tongkha bobusa mai bono tini ri pairina nang boy pairina nang abo bebak na ang siu abo bebak na naikol nai ini no ang sini borong kanang buta stok no taito to Lokorokno ang kok kesan mani kelayo abni bagai ke bawa najak nai kere jung Kwplai no ngna ni thangi tongo karon agiwa boi kubang ma hono nung hari de damano ba khoroksa sitting MLA no hne a sitting MLA snam naile sabo bo je somoya MLA ngpuru ang ni jibai thang bini logio tongo ang apruo ang bo boy baksana odol no khai tongo ani পরিশ্রম বতঙ্গ ব MLA মানে ইয়াগুলো আপনি বাগে যে বরক বিনি লগেও তঙ্গ বনে MLA সামনে ববাইছে বতিনি কন্টেস্ট না নিনাঙ্গ হুকাই আং আবো 100% আং Kwplai না আং সাইমান আপনি বাগে তিনি আং বাই যে বরক তংনাই আনো যে সুবাই তংনাই বরক ব হাইন তিনি আনো সুবা মানে বাগে ন বরক আনো তাই ফান্ডি মা বাগে ন আং তিনি আনি কনফিডেন্স তঙ্গ যে আং Kwplai নাই এনে aboni bagai ang jottono no khas rangai kha tongthogoi jeng chini o 27 Kalyanpur Pramod Nagar jeng Kwplai ngai bo jeng kaham kai jotto baino khalok bolai jeng chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar no jeng naithok khlainani jottoni nangkukmani jeng samung no khlai jeng jonogon bai chini butas rok bai jeng hamjak jaknani borom de jaknani tikhe tongnani bagai ang jottono no koyo tai norokno belai hambai mario je norokni hamjak mani kopulung jeng bwskango proman mannai 2 tariko o proman no jottono nasinglai tongo norok ang bai baksano nasing tongkhana hnai aboni yagulo 2 tarik ni ulo o je norokni hamjak mani mari busuk joratoi ani thanio phaino abono no ang nasingui tongo 2 tarik ni dino no ang norokno o mari manbai mani yagulo ang norokno tai hambai rinai asu joratoi sawoino ang norokno hambaya koro hambai